Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mehefin y chweched. O anfon arglwydd mawr dy ysbryd atom ni, ni'n dal yn union ar y llawr, yn ffyddlon blant i ti. Amen. Dwi am ddarllen y nodau a welir yn Salm 42. Fel hydd yn brefi am ddiod o ddŵr, dwi'n hireithi go iawn amdana ti o Dduw. Mae gen i syched am Dduw, y Duw byw. O pryd ga i fynd eto i sefyll o'i flaen yn ei deml, dwi'n methu bwyta, ac yn crio nos a dydd, wrth iddyn nhw wawdio'n ddiddiwedd ble mae dy Dduw di felly. Wrth gofio hyn i gyd dwi'n teimlo mor drist. Cofio mynd gyda dyrfa i di Dduw, gweiddi a mwli'n llawen gyda phawb arall wrth ddathlu'r wyl. Fe naid, pam rwy ti'n teimlo mor isel? Pam rwy ti mor aniddig? Rhod y obaith yn niw. Byddai'n moli Duw eto am iddo ymyrryd i'm hachub i. O fy niw dwi'n teimlo mor isel. Felly dwi am feddwl amdana ti tra dwi'n ffwadur yma. Yma mae'r iorddonen yn tarddu o fryniau Hermon a mynydd Misar, lle mae sŵn dwfn yr headrau yn galw ar ei gilydd. Mae fel petai tonnau mawr dy fôr yn llifo drostai. Ond dwi'n profi gofal ffyddlon yr arglwydd drwy'r dydd ac yn y nos. A dwi'n canu can o fawl iddo ac yn gweddio ar y Duw byw. Dwi'n gofyn i Dduw fy nghraig uchel. Pam wyt ti'n cymryd dim sylw ohonoi? Pam mae'n rhaid i mi gerdded o gwmpas yn drist am fod y gelynion yn fy nghamdrin i? Mae rhai sydd fy ngysau yn gwawdio ac mae'n brathu'r byw wrth iddyn nhw wawdio'n ddiddiwedd ble mae dy Dduw di felly. Fe naid, pam rwy ti'n teimlo mor isel? Pam wyt ti mor aniddig? Rhod y obaith yn niw. Byddai'n moli Duw eto am iddo ymyrryd i'm hachub i. Wel, fel testyn i fyfyrdod bore yma, dwi'n cymryd yr adnod gyntaf o'r salm yna, fel y brefar hydd am yr afonydd dyfroedd, felly'r hireitha fe enaid amdana ti o Dduw. Ac adnod 15, darno adnod 15, o bedwaredd benod Efengyl Ioan. Y wraig a ddywedodd wrtho, arglwydd, dyroi mi y dofr hwn, fel nas y chedwydd. Dyma ddwy adnod sydd â chenedlaethau rhyngwyd. Un o'r Hen Testament a'r llall o'r Testament Newydd. Ond mae naill ar llall yn rhyfedd o debyg i'w gilydd. Sôn am ddŵr yma'r ddwy, a dweud am syched. Chi'n cofio haf sych 1976? Dyna pryd y gwnaethon ni brofi prinder dŵr, ac ar ôl hynny daeth pobl i sylweddoli gwerth dŵr. Mae cyfoeth o ddŵr gan Gymru, wrth gwrs, ni'n anghofio hynny weithiau. Ond er y sychder, go bryn ein bod ni wedi sylweddoli'n iawn mor bwysig yw dŵr i ddyn ac i ddynoliaeth. Bu Trevor Huddleston yn weinidog ac esgob yn un o'r hannau mwyaf crasboeth o gyfandir Affrica. Pan gyrraeddodd yno, gwelodd fod y plant wrth ei bodd y chwarae pêl droed, ac ar unwaith fe brynodd rhyw ddusen o beli a dweud wrth y bechgyn am ddod i moyn pêl oddi wrtho pan oedden nhw angen un. Oedd y bechgyn yn dod yn ei tro i gael ei pêl. Oedd Huddleston yn gweld golwg boeth a chwyslyd arnynt, ac roedd dŵr ganddo mewn llester yn ei stydi. Gofynodd os carent gael diod o ddŵr? O, carent hwy. Aeth pob un o'r bechgyn ar ei gliniau i yfed y dŵr. Meddyliodd Huddleston fod hyn efallai yn rhyw arwydd o barch iddo ef, ond na, dyma reswm y bechgyn. Dysgwyd ni erioed, mae ar ein gliniau yr i mi yfed dŵr. A llawer ohono ni wedi anghofio gras bwyd, roedd rhain yn diolch wrth gymeryd diod o ddŵr. Pobl oedd rhain oedd wedi dysgu trwy brofiad fod dŵr yn fywyd i ddyn, a bod diffyg dŵr yn dranc. Cefndir tebyg iawn i gefndir o bobl yma'n Affrica yw cefndir y Beibl.
A'i bobl yn hyn o beth. Pobl yn llawn sylweddoli, gwerth dŵr i ddyn. Os edrychwch ar fap o'r hen fyd, fe welwch fod gwareiddiau'r dwyrain wedi lleoli ymgyrch tair afon. Nil, Nail, Eufrates a Tigris. Yn ymyl afon, o gwmpas dŵr mae'r cyfan, ac fe wyddai'r iddew yntau yn iawn bwysigrwydd mawr a gwerth dŵr i ddyn. Bu'r rhain yn nechrau'r hanes yn crwydro mewn anialwch, ac yna dechrau achwyd wrth Moses paham y perais di'n iddyfod i fyny o'r aifft i'n lladd ni a'n plant a'n hanifeiliaid a syched. Gwyddai'r rhain am ddyfroedd mara, dyfroedd chwerw, gwenwynig. Dyna brofiad ofnadw oedd hwnnw. Syched arnyn nhw, a digon o ddŵr ond y dyfroedd yn chwerw ac yn wenwyn iddynt. Flynyddoedd yn ôl, pan nad oedd ond llongau hwylio i groesi'r mwroedd, byddai casgenni o ddŵr glân yn cael ei cario. Ond os digwydd i'r daith gymeryd mwy o amser nag a feddyliwyd, byddai'r dŵr glân yn dod i ben. Y demtasiwn yr adeg honno. Fyddai'r morwyr sychedig yfed dŵr y môr, ond gwenwyn a thranc i'r sychedig o dŵr y môr. Dyfroedd mara oeddynt. Teg yw gwrando ar y Beibl yn adrodd profiad gwahanol oedd gan yr Iddewon. Gwyddent am brofiadau elim lle roedd 12 o ffynhonnau byw a glân. Nid yw'n rhyfedd fod cymaint o sôn am ddŵr a ffynhonnau ag afon yn y Beibl. Pobl oedd rhain wyddai wir werth dŵr, oherwydd hebddo marwolaeth oedd. Clywodd rhain fref yr hydd am y dyfroedd. Dyna fref ofnadwy yw bref creadur, pan fo syched arno a dim dŵr i'w gael. Bref ddo lefus, gwahanol unrhyw fref o eiddo. O gofio i cefndir, nid yw'n rhyfedd o gwbl fod dŵr gyda'r symbol mwyaf yn y Beibl. Yno dŵr sy'n glanhau a ffuro a disychedu pob dyn. Mae'r hyn sydd yn wir am y Beibl yn wir hefyd am gryfeddau eraill y byd. Ymchwil ydynt oll am ddyfroedd sy'n glanhau a ffuro bryntni dyn. Enw'r Hindw ar afon y Ganges yn yr India yw afon yr iachawdwriaeth. Afon yr iachawdwriaeth. A dyna olygfa meddir yw'r olygfa filiynau a miliynau o'r Hindws yn dod i Allahabad i ymolchi'n y Ganges. I ymolchi mewn dyfroedd digon brwnt, ond nid dod i olchi cyrff ma nhw. Dod i ymolchi'n afon yr iachawdwriaeth. Dod i ddyfroedd lle credant y cant iachawdwriaeth. Ond nid oes allwrau di-rif dros y byd wedi codi wrth ffynhonnau. Gwylir hwy ym mob gwlad. A'r ffynhonnau wedi henwi ar ôl sant neu santes. Mae'n o'r hyd y lled Cymru hefyd. A diau fod llawer ohonoch chi wedi bod wrth rai ohonynt. I effynon yn cael ei hystyried yn sanctaidd a'i dŵr ar ryw rin rhyfedd iddo. Mae'r Beibl yn dweud stori gwerth dŵr a ffynon yn ddigon aml. Ac un o'r gweithredoedd mwyaf ysgeler a gallai dyn i'w wneud yn ôl y llyfr hwn oedd taflu cerrig i ffynon. Mae dŵr i lanhau dyn i'w gael, bydd y Beibl, ond nid mewn afon, nac mewn ffynon ac eiref, ond yn y cysegr. Boed hwnnw'n deml wych neu'n gapel bach di-addurn yn y wlad. Yno, yn y cysegr y ceir y dŵr. Meddai Esekiel, y dwfr sy'n dod allan dan riniog y tŷ. Dyfroedd tawel byw rhedegog o dan riniog tŷ fy niw sydd yn llanw ac yn llifo o fendithion o bob rhyw. Dyfroedd gloiw fel y grisial i olchi'r eog nerthu'r gwan ac a ganna'r Ethiop diaf fel yr eira yn y man, geiriau Ann Griffiths, dolwar fach. O'r cysegr y daw, medd y Beibl, hynny yw, o'r man lle mae'r Duw sanctaidd yn cwrdd â dyn. Dyna'r man lle mae bywyd a glanhad. Mae dyn i lawr y canrifoedd wedi teimlo'r syched y sonia'r salmydd yn ein testyn amdano. Fel mae'r creadur yn sychedig yn dolefain am ddŵr, felly hefyd y mae hiraeth a syched yn omninnau am Dduw. Duw ei hunan, blanodd y syched hwn mewn dyn. Ac oedd di ef, mae dyn yn tai fel o wraig o Samaria,
yn adnod arall ein testyn yn dweud, arglwydd, dyroi mi ddofr y bywiol fel na sychedwydd. Dyw blanodd yn syched, ac ni allai Dyw ei hunan dorri na gateb y syched hwn mewn deddf a chyfraith, dim ond yn ei fab Iesu Grist. A daw'r Crist hwnnw i gynnig i ni, y dŵr bywiol. Mae e gynnig, yr un ag a oedd i'r wraig o Samaria. Pwy bynnag efo'r dŵr a roddw i fi iddo, ni sycheda yn dra gywydd. Wel, dyna fe, meddech chi. Dyna'r cynnig. Ie, ond mae yna eraill yn cynnig hefyd. A phroblem dyn yw pa gynnig i'w dderbyn. Mae dynion me Dyw yn troi cefn arna fi. Hwy am gadawsant i ffynon y dyfroedd byw, ac agloddiasant iddynt ei hunain bydewau. Ie, bydewau wedi torri, ni ddaliant ddofr. Ein ni'n byw, ein ni wedi byw yn yr 20fed ganrif, pan flwyddiwyd yn uchel gan bapur a theledu mae pen rhyddid a rydd fywyd i ni, a mae'r floedd yn parhau. Gnewch a fynnoch chi, sy'n ots am neb na dim. Hynny'r i'r gic a bywyd i chi. Ie, ni 20 mlynedd mewn i'r ganrif yma nawr, ac edrychwch ar ympicyl ni. Mewn anialwch ar syched yn parhau o hyd. Pan o'n i'n tyfu fyny, pictures tyml oddi am noson allan, a sawl tro gweles ffilm o bobl mewn ryw anialwch neu gilydd ar daith yn hir a chaled. Yr ffilmau hynny ar y teledu nawr wrth gwrs. Yna byddai'r teithiwr yn gweld oasis. Chi'n cofio? Coed a cysgod a dŵr. Ambell dro gwelai ffynon. Ac teithiwr yw nerth ryfeddol i flinder i redeg ymlaen at y dŵr. Dim ond i ganfod nad oedd dim yno. Mirage oedd y cyfan. Optical illusion. Twyllo'i hunan oedd e. Tybio fod dŵr bywiol i'w gael lle nad oedd dim. Ond ni dyna hanes dyn ein cyfnod ni. Tybio fod bywyd i'w gael yn y mannau nad oes dim yno. Mirage yw'r cyfan. Mae angen ffynon go iawn a dŵr go iawn i fyw. Ac mae rhai sy'n cyfarfod yn enw Crist yn gwybod ble cawn ni ddofryn di-sychedu. Arglwydd, dyroi mi y dofr hwn, fel na sychedwydd, mwyn ei enw. Amen. Gawn ni weddio. Diolch arglwydd dy fod ti'n ddi-gyfnewid. Mewn byd o newid di ball, llawen hawn a dathlwn nad oes newid arna ti, ac nad oes pall ar dy ffyddlondeb tuag at y bobl. Yn rhan o'r cariad anfeidrol hwnnw sydd ynod. Rwyt ti'n glynu wrthym, fel gelen, ac yn Iesu Grist fe gawsom brawf o'r ffaith nad wyt ti byth yn gadael. Fe brofodd Iesu hynny ni droion. Ni adawaf chi'n am ddifad. O dro i dro, byddwn yn teimlo'n ben drist ac isel ac yn dychmygu fod popeth ar ben. Ac nad oes pwrpas na gystyr i fyw na bod. Gan ein bod yn feidrol, mae'n gwbl naturiol i ni deimlo felly. Ond gad i ni gofio nad wyt ti hyd yn oed ar yr ategau tywyll hynny, yn ein gwrthod, na'n siomi. Aros mae'r mynyddau mawr medda'r bardd, a hynny yn wyneb y newid a ddaeth o rod i rod. Aros yr wytithau hefyd, yn Iesu Grist, a diolch i ti am hynny. I o diolch i ti am barhau i gynnig, y ffynon o ddofr yna, sy'n ein bywio cai. A diolch am dy bresenoldeb yn y myfyrdod yma. A diolch am darweiniad i ni gydol yr wythnos sydd o'n blaenau. Diolch am gael y cyfle i yfed o'r dŵr bywiol, bydd yn rhoi gobaith ac adfywiad newydd i bob yr un ohonom. Diolch am y cyfan o throddion, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.